Una welcome back o. Shey una know say una get search engine wey una fit dey use for free? So Microsoft Edge, if una no know, na just browser wey be like Google Chrome. Before, e dey different from Google Chrome, but now a lot of things wey Google Chrome sabi do, Microsoft Edge sabi do am even better. Come here, I go drop the link for the description for una, so una fit download Microsoft Edge. So Bing na the search engine wey Microsoft Edge carry for body come, because the way Chrome carry Google come, na so Edge dey carry Bing follow come. For inside here, since I don already install this Microsoft Edge, you go just come, when you open your Microsoft Edge, you go click here, just put the mouse here, and once you click this place for here, e go open this side bar. Now, this side bar for here, na here where you go dey put AI questions wey you want. E go give us an idea for a coding practice. E dey give us links for here. So you dey see, this na our AI wey we fit. So what if we fit even continue the conversation? You fit do that one too for here. You fit come here, you fit say, okay, I fit just ask am how I fit take make mobile chat app. Make we see wetin e go tell me. And you dey see, e don list out the idea. Say you can create a mobile chat app by following any of these steps. E come show me the steps here. Say number one, plan the chat app structure, which na the number one thing wey we suppose do. After that one, we come choose the kind app monetization wey you want, whether you wan use Apple, you wan use Play Store, or any other kind platform. After that one, you come say you wan come find an experienced developer, and of course, prioritize features, design your idea, and just like this, you don get the whole idea. E dey even dey tell us say Appy Pie, wey be say you no go read code, you go just use drag and drop, you create your own mobile app. And then if you use that one, you fit even build your application from scratch when you wan use a mobile app development framework such as the MEAN stack development, or if you just hire the developer. If you just tell am say wetin be MEAN, or maybe say I for just ask am what is MEAN stack, e go don already get say wetin be MEAN stack. So this is say e dey even dey give me the suggestion of wetin MEAN stack be. So if you look even here, you go see say we fit even do other things. But before we go there, you fit renew the topic for here. So you just come here, say you want a new topic, and once you do that, you go fit ask your questions. If you notice, at first we dey ask the questions based on the balance settings for here. You fit set am say you wan make your answers dey precise, we go make am slow. You go make am slower, but you go get more precise answer based on your question. But if you make am creative, na that time the thing go fire down, do anyhow wey you wan do, but e go give you as best as e can correct answer. So normally I dey use balance, normally I dey use precise for here. Another one wey you fit do for here be say if you just come click this compose, and this compose, wetin I like about am be say you fit put up to 2,000 characters, and if you put this 2,000 characters, e go fit help you to do anything wey you want. So if you write say, okay, I have a blog, or write a blog for me, or if you tell am say make e write an email response for you, or make you just write blog posts as you want, make e write paragraph or blog post, make e even give you ideas. So if you just tell am say, so if you do am like this, say make e give us a blog with trending topics from YouTube, and I say make the tone of this blog or these ideas, make it be professional, make it be casual, make it be enthusiastic, make it be informative. Make we try that one. And then if you say how you want make the name long or make the name short, I go just say, since we dey find title, make I just say, or ideas, make I just say, make it just dey short. And then I click generate draft. You fit use this to dey help you to dey write blog posts as a developer wey you want. You go dey use am to dey write your content. You go dey use am to dey get ideas for your content, no be just for coding, and you fit use all those kind things. So you dey see say e dey tell us how to use Google Trends on YouTube video. This na some very interesting topics wey you fit write. And you fit tell am say, okay, I fit just copy this code for here, or if you click this button to copy, if you click here to refresh your answer, if you want regenerate another draft, if you use that one, we wan make am into like a blog post. So I go just come into the blog post. I go paste that topic in and I go say, okay, so make e give am to readers and make this dey informative. I go also tell am say make this blog post, make it just be medium blog post, and make we even click enthusiastic. And you dey see e dey write the blog post based on wetin I want. Of course, you go put some pictures here and there, here and there. You dey see say Bing search, e don give us this blog post. So if I fit copy this whole blog post, paste am for one kind site, and just like that, we get our blog wey we fit use. Of course, you fit make am as email, or you fit make am as paragraph, you fit make am long, or you fit make am short. So that na wetin you fit do with this tool for here. If una never watch the other video, you go see say we get find, and with the power of find and the power of this our Bing for here, we fit dey use this tool to dey learn and build anything wey we wan build. So I hope say una don get idea of wetin you fit do with this video. Finally, finally, before we go go, make I just show una how another way wey I dey always dey also like use am. You fit also come here, you fit open am for here. All you need do na go this site, bing.com/search. You go fit use this same AI for here. You go fit use this Bing search AI. You fit just say, "Give me a Naija food I can cook for five people from," I hope say I spell Adamawa correct. So make we see. So this na how clever this thing be. It says one traditional dish from Adamawa State that you could cook for five people na wetin dem call am? Pate. Wow. All these things, dem full ground o. So dem tell us which kind food we fit use. But na these tools wey me sef I dey use as a developer, as a content creator on the day-to-day basis. So I go advise you make you sef start to dey use these tools. So I hope say this video dey very interesting for una. I hope say una don learn something for inside this video. So if una never subscribe by now, why una never do am now? So I go see una for the next video.